di Tanjung Pura, saluhut hita na dison, di ombas on, tapasada ma rohanta, di bagasan las ni roha, di bagasan unduk ni roha, mangido kehadiran ni Debata di tonga-tonganta, di na marmasuk bagas Sibaganding Tua, amang sintua SMP Silalahi, inang boru Siagian, apala di ombas on na parjolo marhite manguhai gunting pita, hugunting ma hita on, jumpa ma haulion, jumpa haimbaruon, marhite roha, asi ni roha ni Debata, dung dibongoti bagas on sian tingki on sahat tu joloan on. Dua tangan, ya. Pak Silaban. Salam. Boleh. Di bagas Sibaganding Tua nami, salam ma amang, asa amang mambuka bagas. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Sudah, Pak. Pak, tarik. Hubuka ma bagas ni amang keluarga sintua SMT Silalahi, inang R. boru Siagian, di ombas on. Amin. Pinasahat ma tu sahalak sintua sektor di sabola kanan. Hulahula, tulang. Tulang, ya. Tulang di sebelah kanan. Hulahula di sebelah kanan, nang angka dongan parhalado mambuka pintu na di pudian. Dung pe annon buka be ia, sarat masuk hita tu tonga ni bagas on. Amin. Lanjut, Tulang. Iya, oke. Kita tulang, Bu. Buka langsung terus, Pak. Terus. Olo. Amin. Harus ada Imam Gusti. Oke, silakan buka tulang. Ke kanan. Iya. Iya. Oke, satu lagi. Oke, langsung buka. Boleh. Nah, nah. Tinggal anu, Mak. Oke. Lanjut. Ah, buka. Buka, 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 buka. Daong, daong buka be. Olo, olo ma jo masuk jo asa tabaen. Jo masuk. Ah, jo masuk asa dipakai dah. Lagi mana? Udah buka. Eh, bola aja. Nah. Apa? Aja. Dalam tiga pertanyaan di sini, asa diuyu di sana. Masuk kita. Masuk. Horas. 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 Masuk ma tulang nami. Tulang nami. Masuk ma tulang. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Amen. Tu hita saluhutna, jumolo ma hupasahat hami selamat Advent ma di hita. Hata ni Debata, silas ni rohanta dohot pujahanta di na marbongok bagas dohot bagas. Betul-betul do rajunta. Betul-betul. Puasa. Di huta nami, adong do modelna na tarsongon on, alai ndang saringan. Adong do manghul jabu di piga-piga inganan untuk disewakan. Bah, memang da di parboruonna tu ina mataguna. Ndang pola be mamingkiri dia pansarian, abu isian i tu angka kebutuhan dohot angka ianakhonna. Alai ro ma menyusul generasi anakhonna. Dibereng ma sude. Bapak. Pelindungku, batu karang, tempat aku berteduh. Di sanalah ada damai tenang. Selalu damai dan selalu tenang. Oh Tuhanku Yesus, ampunilah aku yang penuh dosa. Berilah kuat dalam dunia penuh sendu. Walau ombak menderu. Debata Jahowa, Amanami Tuhan, Tuhan Bapa, dalam parasian. Mauliate, mauliate ma Tuhan Debata, Tuhanami na umur. Ala dipangkilalahon rohanami do Tuhan, asi ni roham. Boi hami Tuhan marhahipason. Ro mandapothon keluarga ni angginami di tonga ni bagas on. Songon i nang nasida hudapot hami di bagasan hahipason. I ma ale Tuhan, di na mamasuki bagas sibagas tuana angginami keluarga di apala tusion. Pasahathon hata hamauliateonnami tu adopanmu na sumbadia i, ala dipangkilalahon rohanami do asi dohot holong ni roham. Boi marpungu marhahipason hami di tingki on ale Tuhan, di tonga bagas sibagas tua ni berenami di tingki on ale Tuhan. Tuhan, marpungu hami dison ale Tuhan, martangiang marpangidoan tu adopanmu na sumbadia i, asa tong serep ni roha tubu di berenami dohot borunami, keluarga. Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mau diutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hamulian siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Taitehon. Horas. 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 Air putih. Aqua senang udah. Aqua. Nah. Luju-luju ma nang angka pangomoan. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas. Horas, horas. Di bagasan sadari on, parnangkok ni manang on, parlas ni roha hita saluhutna. Hita na ro domu tu hami angka borngin, na laho mardomu di bagasan sadari on, di parnangkok ni manang on. Asa nangkok mantong angka na uli, nangkok mantong angka na inang, nangkok mantong pasupasu ni Debata, ampu di tonga ni bagas on, songon i ma nang di hamuna. Angkinami, ampara nami angkinami. Ampu ma di partubuanmuna, begu mantong di amparamuna, i ma angka aringa di aringamuna, angka pasupasu na di angka. Asa begu ma pongki bahulbahul ma pansalongan. I ma tanggi ni angkinami on dohot sude angka tubu ni angka tubu on. Laju-laju ma dohot angka pangomoan. Horas, horas. Horas ma hita, sude. Horas. Ganjang. Ganjang. Asa pir ma pongki na bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi, luju-luju ma nangkok. Emma tutu. Horas, horas, horas. Cecilia. Dua. Cecilia, udah. Sada ma annon. Keluarga rumah. Keluarga rumah. Oke, oke. Iya, iya. Nang do nama ko. Sakit ya. Iya. Salam. Tahu deh ya deh. Ama, hormat ate komandan. Komandan ini, Pak. Oh, iya. Tunggu dulu, tunggu dulu. Iya, Jadi, sekali lagi, ya. Jadi, Beberengku, dilaingku, di hamu saluhutna. Dison ro hami, laho ro muna marga Sinaga. Mambuat dengke na mokmok, dengke sahat, dengke siururuan. Marhite on ma tangiang nami, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, mangurung angka gabe ma tu joloan ni ari on. Sai marpisuhi hamuna, di na mangurung angka pahompu nami tu joloan ni ari on. I ma pangidoan nami, jala tangiang nami tu Tuhanta. Hata ni dengke dohonon nami ma, sisip pagu lang paruna. Tung songon on pe na hupasahat hami, tulang rorobot na Sinaga. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi di hami berdua, Pak, hilang kita jumpa. Jadi kita tes. Potong aja, dipotong dua. Ya, Siagian. Ro do hami dison mamboan adat na hombar tu ulaon sadari on. Sai asi ma roha ni Tuhanta, sai ditambai ma angka pasupasuna tu hita. Tarlumobi tu hami pamoruonmuna, asa tu denggan songon naung nangkin tabaen acara di jabu sibagas ni tua i. On pe amang simatua nami dohot keluarga, las ma rohamuna manjalo on. Otik manang godang on, Tuhanta ma. Betul, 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 ulang. Ah, iya.